Беслӕны мадӕлтӕн баххуыс кӕндзысты. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы социалон райрӕзты министр Хуыбаты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц ног проект. Йӕ фӕлгӕты теракты цы сывӕллӕттӕ фӕмард, уыдоны ныййарджыты пенситыл бафтдзӕн 3000 сомы алы сабийы номыл дӕр, ӕдӕппӕтӕй 79 адӕймагӕн. Фидӕны аз ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 5 000 400 000 сомы. Хуыбаты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый у республикӕйы ӕххуыс. Ногдзинӕдтӕ ахӕсдзысты, пенсион кары чи ис, уыдоныл. Проект йӕ тыхы бацӕудзӕн 2020 азы фыццӕгӕм январы. Ацы хъуыддагыл рагӕй архайдтам. Уӕрӕсейы финансты министрадмӕ арвыстам сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Хуымӕтӕг фарста нӕу, рӕстӕг ын бирӕ хъӕуы. Республикӕйы хицауадмӕ фӕзынд хъӕппӕрис бынӕттон бюджетӕй ацы хӕрдзтӕ скӕнын. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгты ивгъуыд азы куысты хатдзӕгты тыххӕй. Республикӕйы экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег фӕнысан кодта муниципалитетты статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ. 2018 азӕй бынӕттон администраци архайы амалхъомдзинады райрӕзтыл. Сӕ иумӕйаг ӕфтиӕгты бӕрц у 64 миллиард сомы. Республикӕйы амалхъом адӕмы нымӕц та у 4000. Бафтыдис ма скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты нымӕцыл дӕр. Афтӕмӕй ивгъуыд аз республикӕйы байгом сывӕллӕттӕн цыппар ног рӕвдауӕндоны. Иу ног рӕвдауӕндон ма фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Бынат дзы уыдзӕн 280 сабийӕн. Уымӕй уӕлдай ма ивгъуыд аз хъӕугӕ уавӕртӕ сарӕзтой физкультурӕ ӕмӕ спорты архайынмӕ дӕр. Сарӕзтой ӕмӕ сцалцӕг кодтой спортивон залтӕ, сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ гӕрзтӕй. Ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты фарстайыл дӕр. Афтӕмӕй, 2018 азы хӕдзӕрттӕ эксплуатацимӕ радтой 10% фылдӕр. Республикӕйы хицауады сӕрдар куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддӕгтӕ хуыздӕрырдӕм ивынц, фӕлӕ аиуварсгӕнинаг фарстатӕ нырма ис. Практически по всем показателям у нас наблюдается последние годы такая устойчивая положительная динамика, но темпы динамики должны быть изменены в сторону интенсивности.